mpingo wa Lolemba pa 27 March 2023 tikulandireni pano pa tiyankhuleni Ambuye mu programu yathu ya kusinkhasinkha mawu a Mulungu. Tili mnyengo ya Lent, Mulungu wachisanu. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mprofeti Daniel mutu wa 13 ndime ya 41 kulekera 62. Pamene mawu a muthenga wabwino ndi monga talembera Yohane woyera mutu wa 8 ndime ya 1 kulekera 11. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Luke Anatole Welemu, achipani cha Komboni Missionaries, kuchokera ku Rirangwe Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Tiyeni tikhalire limodzi. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga talembera Yohane woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adapita ku phiri la Olivi. Mmawa adabweranso ku nyumba ya Mulungu. Anthu onse adadza kwa iyeyo nkukhala pansi nayamba kuwaphunzitsa. Aphunzitsa malamulo pamodzi ndi Afarisi adabwera ndi mayi amene adamugwira akuchita chigololo nkumukhalitsa pakati pawo. Tsono adawuza Yesu kuti, "Aphunzitsi, mayi uyu wagwidwa ali mkati mochita chigololo. Paja m'buku la malamulo a Mose adatilamula kuti munthu otere tizipha pakumponya miyala. Nanga inuyo mukuti chiyani pamenepa?" Adamfunsa funsoli kuti amuyese ndi kumpeza chifukwa. Koma Yesu adawerama nayamba kulemba pansi ndi chala chake. Popeza kuti iwo adali kupitirirabe kumufunsa, Yesu adaweramuka nawawuza kuti, "Pakati panupa amene sadachimwepo konse ayambe ndiye kumponya mwala mayiyu." Atatero adaweramanso namalemba pansi. Koma iwo atamva zimenezi adayamba kuchokapo mmodzimmodzi, kuyambira akuluakulu, Yesu nkutsalira yekha ndi mayi uja ali chikhalire pakati pompaja. Kenaka Yesu adaweramuka namfunsa kuti, "Kodi mayi, ali kuti anthu aja? Kodi palibe ndi mmodzi yemwe amene wakuzengani mlandu?" Mayiyo adati, "Inde Ambuye, palibe." Tsono Yesu adamuwuza kuti, "Inenso sindikukuzengani mlandu. Pitani, koma kuyambira tsopano musakachimwenso." Umenewu ndi uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, Afarisi akubweretsa mzimayi wogwidwa ndi chigololo, ndipo monga tamvera muthenga wa Yohane, lamulo lidali lachidziwikire kuti akuyenera kuponyedwa miyala. Koma funso loyamba ndi lakuti ngati Ayuda Afarisi amadziwa kuti lamulo likuti aphedwe, chifukwa chani amayenera kungotsata lamulolo malo moti apite naye kwa Yesu? Akadatha kungomuzenga chifukwa lamulo nzimene limanena, amapita nayenso kwa Yesu kuti akamve chiyani? Yohane woyera akunena kuti amapita naye kwa Yesu kuti akamuzenge pakamwa. Ndiye Ambuye Yesu akuwafunsa kuti pakati panupa ngati pali munthu amene sadachimwepo ayambe ndiye kumuponya miyala mzimayiyu. Ambuye Yesu amafuna kuti amene aweruze mzimayiyu akhale munthu yekhayo amene akudzitenga kuti ndi wolungama, akhale munthu yekhayo amene akudzitenga kuti ndi mngelo pakati pawo. Akadanena kuti amene sadagwidweko ndi chigololo ayambe ndiye kumugenda miyala, mwina akadapezeka, chifukwa tchimo si chigololo chokha, machimo ndi ambiri. Pamene Ambuye Yesu amanena mawu amenewa kuti amene sadachitepo tchimo ayambe ndiye kumugenda miyala, amafuna awakumbutse kuti mwa malamulo 10 aja palibe munthu amene sangalephere inde kuphwanyesa lamulo ndi limodzi lomwe. Ngati munthu sachita chigololo ndi kuti mwina amachita zinthu zina. Ngati samaba mwina ndi wamabodza. Ngati samapha mwina amachitira umboni wonama. Pamene munthu mmodzi wagwidwa, anthu fe timachuluka nzeru, anthu fe timafuna tidziweruzana, anthu fe timafuna tioneke olungama
We want to show like we are holy people. Chifukwa chake Ambuye Yesu amene kuti yayi oyenera kuweruza akhale yekhayo amene samachimwa, chifukwa oweruza oyenera ndiye Mulungu. Uthenga umenewu ukutikumbutsa za salimo ya Davide, salimo 143, imene imanena kuti palibe ndi mmodzi yemwe olungama pamaso panu, Ambuye muzitichitira chifundo. Abale anga okondeka mwa Ambuye, ngati anthu aja analephera kumweruza mzimayi uja pozindikira machimo awo aliyense payekha, ife ndandani kuti tiziweruza ena? Ife ndandani kuti tizichuluka nzeru, tizitha mawu pamene wina wagwidwa? Sikuti munthu poti wagwidwa ndekuti ndi wochimwitsitsa kuposa anthu ena amene timaoneka ngati kuti zathu sizidziwika, zathu sizionekera poyera, ndi amene timaoneka ngati masenti. Koma hayi, kwa Ambuye aliyense amaonekera pa mbalanganda, aliyense zake Ambuye Yesu amazidziwa, kufoka kwa aliyense Ambuye Yesu amakudziwa. Mwina atu mzimayiyu adachita bwino kugwidwa chifukwa vuto lake lidadziwika. Pamene munthu wadziwa vuto lako, umayamba kulipezera ma solutions, umayamba kuwapezera mankhwala matenda amene adziwika. Mzimayiyu adapita olungama. Ambuye Yesu akupitiriza ndi mawu akuti, kodi palibe amene wakuweruza? Pita usakachimwenso. Apanso tiyeni timvetsetse. Ambuye Yesu sakuti pita usakachitenso chigololo, pache tikutero kuti chimo si chigololo chokha. Adamupatsa udindo wakuti usakachitenso chimo lina lililonse, kuphatikizanso limene anabwera nalo apa kuti akuweruzire. Ambuye Yesu amafuna ife tisamabwerezebwezere machimo. Ngati watikhululukira lero, tiyesetse kuti mawa tidzakhale anthu osinthika, anthu osakasaka kuti tikhale oyera. Mulungu wamphamvu zonse atithandize makamaka mu nyengo imene ya Lent. Tisamaluzane zala, tisamaweruze anthu ena. Ngati wina woonetsa kufowoka, ngati wina wadziwika kuti akuchita zoyipa, si nkhani yomweruza kapena kufalitsa mbiri yake, nkumagawana mauthenga ake pa WhatsApp kapena pa Facebook, iyayi sitingamuthandize. Koma ndi nthawi yomuonetsera chikondi, ndi nthawi yomuyitana nkumva kuti kodi zinachitika chimenecho chifukwa chiyani. Tikatero ndoti tikukwanitsa udindo umene Ambuye Yesu adatipatsa, udindo kuti tizikonda anzathu monga momwe ife Ambuye Yesu amatikondera, komanso tizikhululukira anzathu monga ifenso timakhululukira anthu otichimwira. Ndikhulupirira nyengo ino ya Lent ikhala nthawi ya mtengo wapatali kuti Mulungu atikomere mtima, komanso ifeyo tionetserane chikondi, tikomerane mitima pakati pathu pamene tikukachingamira Ambuye Yesu ouka kwa akufa pa Pasaka. Ambuye adalitse mawu ake. Amen.